Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 taríke januwari 2025, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surhí ókkol. Atonkbadi Mog bagiye malor butti nan dóriyoré bon gorí rakíle, héntu diyán eri di baade Teknafor bondorot mazé foóñiccé. 6 bosóijja gura fua uggúare kidnap goríyoré loizai baade meçir bútore gólai rakíle, kidnap goróya duizonoré dóri felaiyé. Arkane Mongdu tounottu boc no furá de héndila gura fuain 90 zonor uore atonkbadi Mog bagir hamot gólaibolla dóri felaiyé. Boidecór hóboror surhí. Israil ar Hamasor dormiyanot mazé ceasefire ói baade yó só zon Folostini mari felaiyé. Hóboror húlasa. Atonkbadi Mog bagi ókkole malor butti yían dóriyoré bon gorí rakíl de, héntu butti yían eri di baade Bangladecór Teknafor bondorot mazé januwari macór 20 taríkor din biínna foóñiccé de híyan zana giyé. Januwari macór 20 taríkor din biínna 11 baze 50 minitor mazé Mongduttu Teknafor bondorot mazé foóñiccé buli bondoror menejar Josimuddine hoiyé de híyan zana giyé. Diyán malor but Wafes Ali yó aró ekkán malor but atonkbadi Mog bagi ókkole bon gorí rakí diyé de híyan zana giyé. E but iín Rengunottú 50,000 bosta mal loiyoré Bangladecór Teknaf bondoror uzu rowana diyé de héçe januwari macór 16 taríkor din nilloijjattú atonkbadi Mog bagi ókkole dhahaiyoré bon gorí rakíl buli Teknafor bondoror zimmadar Josimuddine hoiyé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor mazé nilloijja só aró oinno oinno elaka ókkol atonkbadi Mog bagi ókkole kobza gorí rakí Borma ar Bangladecór hókumotor cóudori bon ói zargói hoiyé de híyan zana giyé. 2023 Novembor mac lótiyoré militari kaunsil ar atonkbadi Mog bagir dormiyanot mazé bicí doromoro larái ói baade 17 tounottu 14 toun atonkbadi Mog bagiye kobza goríyoré ehóno Bormar cóudorire bon goríbolla malor but ókkol doijjat mazé lot faile dóri felédde híyan zana giyé. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp 19ottu 6 bosóijja gura fua Muhammad Arkanore kidnap gorí loizai baade meçir bútore gólai rakíyoré VDP ókkol gorí maa baforé daháiyoré 2 lak thiañ loil de hé kidnap goróya hítara duizonoré januwari macór 20 taríkor din dóri felaiyé de híyan zana giyé. Kidnap gorí loigiyé de Muhammad Arkanore 2 lak thiañ loiyoré eri di 4 din baade ekzon kidnap goróya Nurul Islam, 21 bosór boc, bafor nam óiye de Nurul Hók. Itaré fulice Kutufalong Refugee Camp F bolokottu goto cómbare duñijja dóijje buli fulicor zimmadar Rahámotullaye hoiyé de zana giyé. Ar ekzon Muhammad Sadek edda giyé goi. Tanar fulicor zimmadar Josimuddine hoiyé de mozin januwari macór 8 tarík hañzoinna 4 baze 30 minitor mazé 6 bosóijja gura fua híbare danar bandi dibo hoiyóre loizaiyoré muk baníyoré agún faáror bútore gólaiyoré gañtot mazé meçi zafai di VDP goríyoré Muhammad Arkanor baf Abdur Rahámanor hañsé diyoré 2 lak thiañ loiyé buli fulicor zimmadar Josimuddine hoiyé de zana giyé. Teknaf Musoni Camp 26or mazé Noyafarat mazé táke de héndilla aró duizon asé hoiyé de híyan zana giyé. Arkan Mongdu tounore atonkbadi Mog bagi ókkole kobza gorí baade Mongdur 10cán farattu boc no furá de gura fuain só 91 zonoré atonkbadi Mog bagiye larái goríbolla hoiyóre dóri loizaiyoré Mog bagir hamot mazé gólaiye de híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole larái goríbolla 2024 con Disembor mac lótiyoré bola zuriyoré Rohingya ókkoloré Mog bagir hamot mazé góla cúru gorí ehón foijjonto bola zuriyoré dóri loizai Mog bagir hamot mazé góla de híyan zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ókkole bola zuriyoré dóri loizar goi de héçe góror uzi maa baforé hamai kulaiyoré hába de manúic, eskuilla fuain, Gar sehet bála nai de héndilla 13 bosór lótiyoré cúru gorí 50 bosóror uore manúic ókkol asé de híyan zana giyé. Atongbaadi Mogbai ókkol átiyar loiyoré fottí gór gór zai manúic ókkol dórat asé. Rait óile maincóttu sogór mazé gúm nai bóli Rohingya ekzone bicí perecanir sáñte hoiyé de zana giyé. Mongdu toónottu yar age lóti atongbaadi Mogbair hamot mazé gólaibolla fottí górottu ekzon gorí gorí atongbaadi Mogbair hamot mazé diya foribóu hoiyóre bola zuriyoré gura fuain ókkol dóri loi zai Mogbair hamot mazé gólaiyé de asé. Zodi atongbaadi Mogbair hamot mazé nogólile Arkanot mazé tái nofaribóu bóli hoiyóre bola zuri dóri loi zaiyóre hamot gólaiyé. Kessú Rohingya ókkole atongbaadi Mogbair zulúm ottasar bordac gorí nofari Arkanottú oinno mikká dárgoi de híyan zana giyé. Atongbaadi zalem Mog ókkole endilla gorí zulúm ottasar gorédde iín bordac nuaiyér hoiyóre Rohingya ókkole bicí perecani ókkol zahér gorí RBCnor mazé hoiyé de zana giyé. Boidecór hóbor. Janin elakare kobza gorí rakí Israilor zalem fous ókkol góliyoré hámela gorí só zon Folostini mari félaiyé. 10 zonor uore Folostini ókkol zohóm faiyé bóli Gazzar seheti edaraye hoiyé de zana giyé. Gazzat Israil ar Hamasor dormiyanot mazé ceasefire ói baade insani modot ókkol góli faijje hoiyé de híyano zana giyé. Uttor Gazzat mazé báñga sura bilding ókkol asé de híinor tole háit só zonor uore mora lac ókkol faiyé bóli Gazzar hefazoti edaraye hoiyé de zana giyé. Israilor zalem fous ókkole Gazzar fosíntu hámela goijjé de híbat mazé andacá goríyoré 10 zonor uore Folostini ókkol dóri félaiyé de híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 47,035 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,11,091 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1130 nozon mari félaiyé de asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor eé de eddúr, RBCn soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.